Sesta-feira, loron 11 fulan Abríl, tinan 2025, Denanarika Media realiza mini espozisaun ba tradisionál tais no eransa Timor-Leste nian, iha Penta Hotel Reading, ho objetivu hodi promove arte tais iha diáspora. Embaixadór Timor-Leste iha Londres, João Paulo Rangel, lori komunidade timoroan iha Reinu Unidu nia naran, agradese ba governu, liuliu Sekretáriu Estadu Arte no Kultura nia apoiu ba inisiativa atu promove tais iha país Reinu Unidu. Embaixada, lori Estadu, lori governu, lori povu de Timor nia naran, agradese ba inisiativa ne'ebé ke ita-nia komunidade Reading halo, liuhusi nia lideransa, Señora Inácia Vilhena. Halo inisiativa ida ke di'ak, portantu, embaixada halo komunikasaun ho ita-nia governu sentrál, liuliu ho ita-nia Secretaria do Estado Artes e Culturas, ne'ebé ke ohin loron fó apoiu maka'as para ke atividade ida ohin bele realiza. Promove ita-nia kultura, ita-nia identidade, no mós promove ita-nia nasaun. Tanba ne'e, hodi embaixada nia naran, hodi komunidade tomak iha Reinu Unidu agradese ba nonu governu konstitusionál, ne'ebé ke kompromisu boot atu hakbesik an ba komunidade timoroan tomak iha diáspora. Ida-ne'e permite ha'u atu agradese Señór Sekretáriu do Estadu, Señór Jorge Cristóvão, irmaun Joe, líder foun, líder joven, ne'ebé ke enerjétiku, ne'ebé ke inovativu. Espera katak ho ida-ne'e bele prepara ba programa tinan oin nian, atu hakuak, abrasa projetu ida-ne'e hamutuk ho ita-nia maun-alin no feton sira hotu ne'ebé mak hela iha diáspora, iha Reinu Unidu, iha Austrália, iha Portugal, iha nasaun seluk tan. Komisaun organizadora Inácia Vilhena hateten, agradese ba governu nia suporta ba atividade espozisaun tais ne'e, no mós agradese ba feto maluk sira ne'ebé suporta ona atividade espozisaun tais tradisionál hodi promove liután iha mundu. Ami hakarak hato'o ami-nia agradesimentu ba nonu governu ne'ebé mak suporta liuhusi ita-nia embaixada ho Señór Sekretáriu Estadu ne'ebé mak kolabora ida-ne'e no suporta ami maka'as tebes. Ho ita-boot nia suporta tomak mak ohin loron bele realiza arte ho kultura ida-ne'e, liuliu hatudu munisipál 14 ninia tais orijinál sira ohin, hanesan ohin ita-nia alin sira la hatudu ona, liuhusi case show ne'ebé ohin ami hatudu ne'e, atu responde ba pergunta sira ne'ebé maka sempre mai ami, wainhira ami halo show ba iha distritu-distritu sira seluk iha UK laran. Agradese tebes ba ha'u-nia feto maluk sira ne'ebé mak ohin mai suporta ha'u, husi grupu kultura, no mós husi grupu Catarina nian husi Oxford, ne'ebé mak ohin mai suporta eventu ida-ne'e, ne'ebé eventu ida-ne'e la'o ho kapás tebes. Ami hakarak hato'o ami-nia parabéns ba ami-nia inan-aman sira ne'ebé mak halo tais iha Timor. Parabéns! Hanesan timoroan iha diáspora, kontente tebes bele mai partisipa eventu loron ohin nian, ne'ebé bele haree rasik ho matan oinsá ita-nia alin sira, ita-nia oan sira entuziazmu tebetebes tuir eventu ida-ne'e. Tais hanesan mós ita-nia identidade, iha ne'ebé de'it. Ne'e duni ha'u agradese ba Señora Inácia Vilhena, liuhusi ninia esforsu hodi bele realiza eventu ne'e to'o remata. Hanesan timoroan iha diáspora, nu'udar parseria ho ita-nia governu, tanba ne'e maka ohin ha'u sente priviléjiu, hanesan mai asiste kona-ba tais, hanesan patrimóniu Timor nian. Ohin iha Reading, ne'ebé organiza husi Mana Inácia, eventu ida ke furak tebetebes tanba ita bele haree, iha ne'e, labarik ki'ikoan sira, ne'e foin sira moris iha ne'e, boot iha ne'e, sira mós envolve i sira sente duni ida-ne'e di'ak tanba bele promove, no divulga, no prezerva ita-nia kultura, ita-nia tais, ita-nia istória. Ida-ne'e ita presiza atu halo nafatin, halo nafatin tanba ita tenke promove duni ita-nia kultura, tais, ou buat sira seluk tan. I feel very comfortable in this, and I know many people from Timor-Leste. I met some people that rented a house from me, who were from Timor-Leste. It was about 10 years ago, and I got invited to a few parties. Really, really enjoyed them. Food was really, really good, dancing, everything good fun. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Arte no Kultura liuhusi online Zoom meeting hateten, tais mak governu liuhusi Konsellu Ministru aprova ona hodi hatama ba eskola terseiru siklu nu'udar kurríkulu eskolár. Iha tinan ida-ne'e, ita konsege halo diskusaun lubuk ida ho Ministériu da Edukasaun. Ita konsege hatama tais nu'udar parte ida ba kurríkulu terseiru siklu, ne'ebé mak iha tinan oin 2026 sei aplika iha eskola terseiru siklu sira tais nu'udar kurríkulu eskolár nian ne'ebé mak agora daudaun liu ona i hetan ona aprovasaun husi Konsellu Ministru. Partisipa iha espozisaun ne'e Embaixada Timor-Leste iha Londres, Prezidente Komunidades Timoroan husi Cambridge, Peterborough, Bristol, fundadór Women in Sumba, Indonesian Event Organizer husi Windsor, no Sekretáriu Estadu Arte no Kultura liuhusi online Zoom meeting.